Sa otro mga istorya, partner Ray. Yes, tres mga kongresista el ta cuestiona con el un provisión del Bangsamoro Basic Law o BBL que ta aloka 75 billion de pesos ayuda cada año desde el gobierno nacional para con el invisión na región autónomo Muslim, hablando que este valor ta sirvi como semejante con el antes controversial fondo del pork barrel. Ken, Na un ken? News Forum, estos mga kongresista ya habla que el subsidy donde hay usada de este ay depende na gusto del jefe ministro y parlamento del rehiyon. Ay queda hindi diferente con el pork barrel que ya declara unconstitutional el Corte Suprema 2013. Con el pork barrel del Congreso oficialmente, ya llama Priority Development Assistance Fund or PDAF. Según con el congresista de Davao, Carlo Nograles, el alocación de 75 billion de pesos pondo para con el Bangsamoro ay causa para lang con el mencionado rehiyon de tener sobra-sobra pondo y este ay anda kontra con el pareja tratamiento bajo na Equal Protection Clause del Constitution. Y habla si Nograles que plano ya del gobierno del nuevo rehiyon autónomo que sila ay determina si que modo usa con este pondo. Ita propone pa sila que ay tene sila di ila mismo opisina de audit y hindi el Commission on Audit or COA para man audit con el mismo pondo. Report del Pueblo. En conexión también con ese mga istorya, mga partners.